Ілья Варламаў здабыў папулярнасць як трэвел-блогер і урбаніст. Пазней ён пераключыўся на палітычныя тэмы. У 2020 падтрымаў пратэсты ў нашай краіне, здымаў ролікі з крытыкай уладаў Беларусі. Летась блогер заявіў, што мае беларускія карані, і пачаў вывучаць беларускую мову. На ягоным YouTube-канале з'явіліся некалькі ролікаў па-беларуску. Летась Ленінскі раённы суд Магілёва ўжо прызнаваў экстрэмісцкім фільм блогера «Беларусь из колхоза в ГУЛАГ». Працягнем абмяркоўваць гэтую тэму з медыяэкспертам. Міхаіл Дарашэвіч з намі на відэасувязі. Спадар Міхаіл, добры вечар. Дзякуй вялікі вам, што знайшлі час далучыцца да нашага эфіру. Добрый вечер. Вітаю вас. Добрый вечер. Варламаў вельмі папулярны ў Беларусі блогер. У прынцыпе, гэта кажуць і даследавання фокус-групаў. Людзі абіраюць яшчэ ягоны кантэнт, таму што да нядаўняга часу ягоныя сеткі не былі прызнаныя ў Беларусі экстрэмісцкімі. Спадар Міхаіл, што зменіцца цяпер? Ну, можно только предполагать, что изменится. Как вы понимаете, изменится, возможно, что, естественно, люди вынуждены будут не подписываться на каналы известного российского блогера, потому что это небезопасно для них. Соответственно, не подписки, возможно, приведут к какому-то уменьшению количества просмотров белорусской интернет-аудитории в стране и за рубежом. Но насколько это можно предполагать, насколько это будет большая доля подписчиков и этого блогера, ну, надо будет посмотреть, изучить и понимать. Таксама мы сёння уздымаем тэму супрацьстаяння незалежных медыяў і прапаганды. У нашых гледачоў мы сёння запыталіся, ці гатовыя яны фінансаваць незалежныя беларускія медыа. І нашы гледачы, якія ўзялі удзел у нашым галасаванні, у нашым апытанні, падзяліліся такім меркаваннем. 48 адсоткаў кажуць пра тое, што яны гатовыя падтрымліваць фінансава незалежныя СМІ, каб мець інфармацыю. 36 адсоткаў на другім месцы: адказ залежыць ад метаду і сумы. І толькі 15 адсоткаў кажуць пра тое, што не гатовыя фінансаваць незалежныя СМІ і каб гэтыя СМІ шукалі грошы самі. Калі мы бачым, што 50 адсоткаў і 34, разам гэта 84, ўсё ж такі гатовыя, то пра што это сведчыць? Ну, на мой взгляд, ну, это свидетельствует о том, что независимые белорусские медиа – это инфраструктура общественного доверия. И это означает, что независимые медиа – это ключевой механизм ослабления государственной пропаганды и восстановления доверия к институтам различного рода, потому что проблема с недостоверной информацией, пропагандой, такие важные вещи, то, что уменьшается доверие у людей к различного рода структурам. И это проблема, которая касается всех. Спадар Міхаіл, вось, тым не менш, калі мы кажам вось пра гэтую магчымасць фінансавання, так, вельмі часта блогеры расійскія, такія як Ілля Варламаў альбо Алексей Півавараў, заклікаюць данаціць праз рознага кшталту платформы на іхныя YouTube каналы. Беларусы, я думаю, так ці інакш хтосьці гэта робіць. Беларускія медыі часамі звяртаюцца, асабліва цяжкія часы, па дапамогу да сваёй аўдыторыі. Аднак заўсёды паўстае пытанне, чаму, напрыклад, расійскія вядомыя там алігархі маюць нейкія свае медыяпраекты, фінансуюць іх, а беларускі бізнес, які у тым ліку знаходзіцца за межамі краіны, ну, канешне ж, перадусім за межамі, таму што унутры самой Беларусі фінансаваць беларускія незалежныя медыі немагчыма з-за іхнага экстрэмісцкага статусу. Дык вось, на ваш погляд, чаму менавіта беларускі бізнес за мяжой пакуль, но не гатовы вось фінансаваць незалежныя беларускія СМІ? Я думаю, тут много причин. Ну и одна из важных все-таки. Сказываются опасения такие, которые всегда существовали у бизнеса, белорусского бизнеса, находящегося в стране, поддерживать независимые медиа, потому что люди знают, какими они могут столкнуться последствиями. Эти примеры широко известны, к сожалению. И эти опасения у них сохраняются, даже когда они находятся за пределами страны. Это один фактор. Второй фактор, конечно, белорусский бизнес за рубежом, ну, он не привык это делать, как поддерживать медиа или понимание того, что поддержка независимых медиа — это может быть частью их собственной стратегических коммуникаций. И создавая условия для независимости белорусских медиаизданий, они помогают и самим себе. Разам з тым, вось калі мы кажам пра доступ да інфармацыі, вельмі цяжка журналістам працаваць у замежжы, аднак так ці інакш яны працягваюць гэта выконваць, у тым ліку наш тэлеканал. І тут пытанне да доступу інфармацыі і пытанне да таго, што адбылося ў Пекіне зусім недавно, на днях, калі падчас сустрэчы Сі Цзіньпіна і Уладзіміра Пуціна не выключыліся мікрафоны і журналісты пачалі перакладаць вось іхную размову, а разважалі яны пра тое, як жа ім дажыць до 150 гадоў. Спадар Міхаіл, што вы думаеце, нават калі ў Кітаі цалкам нельга вось кантраляваць такую інфармацыю і яна ўсё ж такі становіцца публічнай, ці варта яе апублічваць і як журналістам працаваць з такімі кейсамі? Ну, я бы вот остановился на этом невыключенном микрофоне, якобы случайно. И, понимаете, это получилось, что у ведущих политических лидеров это стало таким штампом вот, стратегических коммуникаций. И, конечно, это решение могло быть эффективным за счет новизны, но сейчас убеждающая сила падает, но так как существует сетевая репликация и клиповое потребление контента у аудитории, все еще приносит охваты и смещает повестку, потому что, как вы видите, данный невыключенный микрофон, он оказался во внимании большого количества медиа, мы о нем говорим и так далее. Но для чего? Мы можем, конечно, проговорить, зачем это делается. Это создает эффект случайной откровенности. И с одной стороны, с другой стороны, это похищение повестки. Потому что клиповая утечка уводит внимание от неудобных тем к разговору такому личностному двух лидеров. И почему это еще работает? Потому что это попадает в информационную ленту агентств, агрегаторов и дает охват, к сожалению, пока что. Калі мы параўноўваем таксама афіцыйныя дзяржаўныя каналы і незалежныя медыа, то натуральна, што дзяржаўныя каналы маюць больш просты шлях да таго, каб дасягнуць гледача. Дастаткова проста націснуць кнопку. А Белсата, напрыклад, там няма, і трэба намаганні прыкласці да таго, каб знайсці гэтае відэа, каб яго паглядзець. Ці можам мы сказаць, што ў такім выпадку адназначна перамога на баку дзяржаўных каналаў? Ну, вы знаете, я бы вообще не вводил тут термин «перамогі», потому что, но здесь я бы, вот, исходя из данного случая, смотрел бы на то, что это нам дает такой прекрасный пример того, как можно бороться с государственной пропагандой, с дезинформацией и так далее, потому что это определенного рода так называемая информационная прививка, инокуляция, и как раз разбор такого рода событий, где могла быть постановка, где честная случайность. Это как раз хороший пример для того, чтобы повышать медиаграмотность аудитории независимых медиа. И Мне кажется, что это очень такой наглядный пример и возможность для независимых медиа не вести войну, а именно показывать и обучать свою аудиторию. То бок, на ваш погляд, прынцыпе, не варта нават рэагаваць незалежным медыям на дзяржаўную прапаганду і на іхны кантэнт, каб ну, гэтую дэзінфармацыю, гэтыя дыпфейкі часамі проста Абвяргаць. Абвяргаць, раскладваць іх па палічках. Именно тут получается, что с точки зрения, если их раскладывать и анализировать, это одна часть работы. Но, конечно же, чаще всего, чем хороша скорость распространения пропаганды, тем, что она легка и доступна. А расследования, они сложные, вдумчивые, и поэтому здесь важным именно является практика обучения до этого. То есть прививка о риске, то есть когда можно в преддверии каких-то ключевых мероприятий рассказывать о возможном риске того, что возникнут подобного рода новости и как они будут выглядеть. И может быть, какие-то слабые дозы манипуляции на них рассказывать о том, что как это можно разбирать и избегать. То есть я бы смотрел с точки зрения именно обучающей стороны в этой истории. Спадар Міхаіл, яшчэ Ну, адна конечно, навіна вось прыходзіць з Менску. Гэта тое, што уступіла ў сілу пастанова Саўміну аб, так скажем, парадку блакіроўкі інтэрнэт-рэсурсаў і прыпынення паслугаў сувязі. Цяпер сілавікі могуць там сачыць, што ім абмяжоўваць, і цягам 4 гадзінаў загадваць, каб заблакаваць той ці іншы рэсурс. Ну і так ужо ўсё паблакавалі, што толькі можна, папрызнавалі экстрэмісцкім. Ці штосьці ад гэтага зменіцца, на ваш погляд? Ну, я бы, смотрите, я, во-первых, разделил на четыре факта. То, что усиление блокировок со стороны силовых ведомств с 4 часами на реализацию, как вы отметили. А другую вещь, которую вот важно проговаривать, это разрешены маски на блокирование уровня домена. И блокируется весь домен. И тут возникает такой неприятный момент и термин, это как оверблокинг. Сейчас я расскажу, что это такое. Третий момент – это ограничительные меры в отношении абонентов связи с точки зрения расторжения ограничений. То есть это становится уже возможностью каких-то персональных шатдаунов и недопуска к информации. Ну и плюс четвертый пункт – это встраивание в этот контур, это Национального центра обмена трафиком, что усиливает централизацию над контролем трафика. Я говорил про оверблокинг, и это избыточная блокировка, когда под попытку ограничить доступ к какому-то конкретному незаконному и нежелательно контенту, ну, это желательно, чтобы было на основании решения все-таки суда, в блок попадают и законные, не связанные с целью ресурсы или услуги, потому что это блокируется не отдельная страница, это блокируется сайт, домен. Если используются IP-адреса, то это могут страдать десятки сайтов, потому что они могут использовать этот один IP-адрес. Плюс здесь блокировки на уровне пакетов, и это может приводить к сложным срабатываниям. И проблема то, что здесь нарушается принцип необходимости и соразмерности. То есть, получается, создается коллективное наказание для пользователей и добросовестных сервисов. Ну так, вельмі трывожныя Ну, навіны, спадар Міхаіл, вельмі трывожныя. Тым не менш, дзякуй вялікі вам за гэтую размову. Медыаэксперт Міхаіл Дарашэвіч быў у нашым эфіры па відэасувязі.